Aguanta, aguanta, haz que tome tu pelada y nos ponemos todos, pues ya. Yo estoy sin casa. Nos ponemos todos, Ese es el zambranero. Mañana se va a la Penny, hijo de puta. Saluda, saluda. Se va a la Penny, hoy. A la Dinapen, chucha, Ya menores. un par de años lo recuerdo, ese man que ya está saliendo. Por acá, chamo. ¿Cuál es aquí? Full lyric, chamo, ve. Ese tiene orden de expulsión de este país. Este man ya mismo se Me va. anda buscando para votarlo de este país porque es un inmigrante marihuanero y eso. Para el 20, para el 20. Dice que colombiano la pesta la vida, le dejó de pelar, le dejó todo. Y vale verga. Y no vaciló. El Flow se nos dormía, el Flow. Flow, Voy a tener sueño. Yo lo... Flow. Plena. Sin comentarios ese Flow. Sin comentarios, ya se me Se acuerda las veces, no aguantó nada, se aguantó. Un ratito nomás. Morenito, enfócale Morenito. Oye, sí. Morenito viene con la novia, sí, parqueado. Oye, saluda para la cámara, Playboy. Guapa, vamos conmigo, pero ¿Cómo se sube? ahora sí te voy a pagar el piso. Oye, el ese. ¿Qué pasa, maricón? ¿Vi? Está grabando, creo. ¿Qué está? Ah, pero chucha tu madre, vaya. No le verga. ¿Qué pasa? Ya que me arredondean. Joder. Tiene que ir arriba para grabar todo. Claro, porque no nos saben todo. ¿Por qué te compras? Son 4 inmigrantes. Joder. ¿Ahí? ¿Cómo se pone pausa? No sé. ¿No sabes este huevo? ¡Ay! Ya comenzó. Como loca está. La un trago allá, se ve así. Ya te llaman a la mujer. Me lesioné la pata por pegar el Se ha muy duro, cansado así. ya. ¿Qué dices? Y ya se me ha curado. Está lleno que yo de comedia. Doña, y pone pausa. ¿Pero qué dices?